Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Абон чырыстон диныл хӕст адӕм нысан кӕнынц Сыгъдӕг Мады Майрӕмы райгуырӕн бон. Уый кадӕн нӕ аргъуаны боны дӕргъы уагъд цыдысты бӕрӕгбонон службӕтӕ. Адӕм куывтой ӕмӕ фӕдзӕхстой сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы Стыр Хуыцауӕн. Ацы бон нӕ адӕм уӕлдай тынгдӕр нысан кӕнынц, уымӕн ӕмӕ сӕ уырны, уӕззау рӕстӕджыты уӕлдайдӕр 2000 азы августы махӕн кӕй баххуыс кодта Сыгъдӕг Мады Майрӕм. Уыцы бон уый горӕты сӕрмӕ йӕхи ӕргом кӕй равдыста, уымӕн ис бирӕ ӕвдисӕнтӕ. Ацы боны кадӕн не мбӕстӕгтӕн раарфӕ кодта Бибылты Анатоли дӕр. Фӕнды мӕ кӕй раарфӕ кӕнын нӕ чырыстон адӕмӕн, Ирыстон адӕмӕн. Куыдӕй зонӕм, афтӕ Мады Майрӕм алы хатт дӕр ӕххуыс кодта Ирыстонӕн, алы хатт дӕр ӕм куывта. Мӕнӕ чидӕриддӕр зуӕрттӕ исы ӕрбынӕн, сӕ фылдӕр хай иуылдӕр сты Мады Майрӕмы зуӕрттӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ алы хатт дӕр арынч ардтой ном Мады Майрӕмы ном ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнӕг уыди алы хатт дӕр. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ Ирыстонӕн знон дӕр, абон дӕр, сом дӕр, алы хатт дӕр, алы хъуыддаджы дӕр ӕххуысгӕнӕгон, ӕххуысгӕнӕгон кӕстӕртӕн, ӕххуысгӕнӕгон ӕсӕмбонӕн. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сас фылдӕр кувӕм Мады Майрӕммӕ, сас фылдӕр нӕхи фӕзӕгъсӕм, уасын фылдӕр ӕххуысгӕнӕг ис. Мӕн ӕххуысгӕнӕгад мӕн ӕм рох кӕнӕд, цӕмӕй йын йӕ ном ара. Знон Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ кадджын ӕгъдауӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы сырӕзтыл 12 азы кӕй сӕххӕст, уыцы бӕрӕгбон. Уый цытӕн Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин арфӕйы фыстӕг ӕрӕрвыста президент Бибылты Анатолийы номыл. Ацы кадджын хъуыддагмӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты уазджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй, республикӕйы сӕргълӕууӕг Бетарты Вячеславы сӕргълӕудӕй, делегацитӕ Абхаз, Приднестровье, Сири, Цӕгат Кавказы, Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн регионтӕй минӕвӕрттӕ. Республикӕ расидыны боны цытӕн уагъд ӕрцыдысты алыгъуызон культурон хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Бӕрӕгбон ноджы тынгдӕр рафидауын кодта нӕ республикӕйы гарзджын тыхты парад. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ацы бонты паддзахад Аланимӕ ӕрцыдысты бирӕ уазджытӕ сыхаг ӕфсымӕрон бӕстӕтӕй. Уыдон нымӕцы Кӕсӕг-Балхъары республикӕйы делегаци, стӕй ма абхазаг уазджытӕ Союз абхазских добровольцев. Се рцыды нысан уыд, цӕмӕй ирон адӕмимӕ иумӕ банысан кӕной нӕ республикӕйы бон. Уазджыты йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатоли. Ацы цӕдис арӕзт ӕрцыд Абхазы хӕсты хайы чи иста, уыцы бархионтӕй. Цӕдисӕн ис йӕхи майдантӕ ӕмӕ схорзӕх кӕнынц Абхазы хӕсты хайы чи иста, уыдоны. Фембӕлды рӕстӕджы президент арфӕимӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕмӕ банысан кодта, нӕ республикӕ кӕддӕриддӕр кӕй у ргом ӕфсымӕрдзинадмӕ. У нас много людей было в Абхазии, в других горячих точках, где они проявили героизм, мужество, где мы можем ими гордиться. И когда приезжаем в эти республики, мы ими гордимся. И еще раз я вам выражаю огромную благодарность за ваш приезд, за ваше отношение к Южной Осетии, за ваше тесное сотрудничество с теми ветеранами боевых действий, которые есть у нас здесь, в Республике Южная Осетия, ветераны боевых действий в Абхазии, ветераны боевых действий здесь, в Республике Южная Осетия. Здесь с нами сидят как раз те ребята, которые, осетины, которые воевали против фашистской Грузии в Абхазии. И мне очень приятно, что вы эти отношения цените. Уыдон дӕр сӕхирдыгӕй бузныг загътой, кӕй сӕ фӕхуыдтой ацы бӕрӕгбонмӕ. Но сегодня у вас такой праздник, мы тоже, у нас сегодня День адыгов, наверное, вы знаете, у нас тоже празднуют. Но мы хотели попасть сюда и попали как раз в тот день, когда у вас большой праздник. Это День Республики, это 28 лет тоже, это очень много значимый день. 100 лет я каждому из вас желаю, живите, здравствуйте, чтобы дети ваши бегали, чтобы в школах ходили, чтобы мир был, чтобы проблем у вас никогда не было. То, что абхазский народ видел, и осетинский народ, и южноосетинский народ видел, не дай Бог ни одному народу видеть. Мы вас любим, уважаем, ценим. Наши старшие братья до сих пор дружат, ездят. Наши родители вот так же дружили. Поэтому нам границы у нас нету, как такового. Абхазаг бархионты Цӕдис схорзӕхджын кодтой президенты Бибылты Анатолийы, генерал-лейтенант Султан Сусналиевы орденӕй ӕмӕ Союз абхазских добровольцев-ы майданӕй. Афтӕ ма бузныджы фыстӕджытӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Хъахъхъӕнынады министр Гасситы Ибрагимӕн, Уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Аланӕн, Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕстбарджын минӕвар Цӕгат Ирыстоны Санахъоты Морисӕн ӕмӕ Абхазы хӕсты ветерантӕн сӕ иу хайӕн. Президент йӕхирдыгӕй уазджытӕн балӕвар кодта лӕвӕрттӕ. Битеты Ирина, Коцты Александр, информацион рауагъд Абон. Знон нӕ республикӕйы боны уагъд ӕрцыд бирӕ культурон-спортивон мадзӕлттӕ. Кӕронбӕттӕны театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг кодтой куыд бынӕттон, афтӕ ӕрхонгӕ артисттӕ дӕр. Аивӕдты сгуыхт архайӕг музыкалон къорд «Звездный юг»-ы къухдариуӕггӕнӕг Гӕбӕраты Алзирӕ сӕрмагондӕй ацы бонмӕ ныффыста ног зарӕг ӕмӕ йын уыд премьерӕ. Уый фӕстӕ сценӕмӕ рахызтысты Святослав Чернышевичы вокалон къорды уӕнгтӕ, кӕцытӕ Ирыстонмӕ фыццаг хатт ӕрцыдысты августы хӕсты фӕстӕ, цӕмӕй балӕууой ирон адӕмы фарсмӕ. Дорогая великая Южная Осетия, дорогой народ, мы приехали к вам издалека, приезжаем третий раз, чтобы еще раз подтвердить, что у вас есть в России друзья, что ваш великий народ, он не один. Ты должен родиться снова. Обещай. Обещай. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Рӕзгӕ фӕлтӕр хайад райста спорты дӕсны Уалыты Русланы номарӕн турниры спорты теннисӕй. Банысан ӕрцыд, ахӕм ерыстӕ нырӕй фӕстӕмӕ уагъд кӕй цӕудзысты ӕрвылаз дӕр. Ӕвзонг спортсментӕ арӕхстдзинадӕн иннӕ ӕрӕмбырдуӕвджытимӕ аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Цхинвалы скъола-интернаты уагъд ӕрцыдысты Советон Цӕдисы спорты дӕсны, Республикӕ Хуссар Ирыстоны физкультурӕйы сгуыхт кусӕг Уалыты Русланы номарӕн ерыстӕ стъолы теннисӕй. Уым хайад райстой 22 ӕвзонг спортсмены, кӕцытӕ дих уыдысты ӕртӕ дӕлкъордыл. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы раныхас кодта Русланы ӕмгар ӕмӕ ӕмкусӕг Тедеты Владимир. Стъолы теннисы федерацийы минӕвар, республикӕйы ӕмбырдгонд командӕйы сӕйраг тренер Джиоты Мириан фехъусын кодта, кӕй фӕнд кӕнынц Русланы номарӕн турнир ӕрвылаз дӕр уадзын. Руслан бирӕ ӕмбӕлтты цагъта теннисы фӕзы. Кабардайы, Дагестаны, Ставропольский край, Владикавказ. Мӕ мӕ фӕнды афтӕ зарӕджы йӕ бинонтӕ дӕр сразы уыдысты мӕ традицион ежегодный саразӕм. Уымӕ гӕсгӕ равдыстой мӕ уыдон дӕр ис ахонӕм. Бирӕ рӕсугъддӕр уыди. Мыггаджы номӕй раныхас кодта Уалыты Вадим ӕмӕ банысан кодта, Руслан куыд зӕрдӕхӕлар адӕймаг уыд, уый. Русланы бирӕ гӕнӕн журы сахат, бон, мӕй, афӕз, уӕддӕр нӕ фӕуыдзӕн ӕйбӕрц хорз теннис. Махӕн нӕ мыггагӕй хорз лӕг ис. Ӕз ӕй мӕхӕдӕгӕй афтӕ зӕгъджынӕн мӕ зондамонӕг бирӕ хӕстӕн мӕ нӕ фӕлӕ лӕг бацыдис мӕ лӕгӕн йӕ хъуыддаг сарӕзта. Стӕй ӕм дӕр уыдис тынг джӕбӕрджынаг, уыимӕ лӕгӕн йӕ зӕрдӕ фӕрӕвӕгдӕр, куы афарстай, Руслан куыд сты? Хорз сты, джӕбӕх сты. И вдруг афтӕ виппайдагӕн йӕ сӕрд фӕсис. Йӕ хъомылгӕнӕгӕй стыр бузныг у армспортӕй ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау, Европӕ ӕмӕ дунейы призер Дыгъуызты Милена. Русланы рухс ном кӕй нӕ рох кӕнынц, уый тыххӕй ерысты организатортӕн ӕмӕ хайадисджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ цардӕмбал Коцты Валентина. Стыр бузныг Христофоровичӕн, директорӕн, сымахӕн, сывӕллӕттӕн, иууылдӕр чидӕриддӕр хъуысыдис ардӕм, уыдонӕн. Ам чи нӕй, уыдонӕн дӕр стыр бузныг, кӕйдӕр ма фӕндыди, зонӕм ма не рбасыди, фӕлӕ уедгасы цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, кӕй сарӕхстыстут мӕн, йӕ ном кӕй ссардта. Руслан йӕхи сывӕллӕттӕй дарддӕр мӕнӕ хӕсы ссаргӕ хъӕбулты интернаты сывӕллӕтты тыхджын бирӕ уарзта, тыхджын архайдта. Уӕхӕдӕг ӕй зонут, алы ран дӕр сӕ хуызӕн ӕгъдау ӕвдыстой. Мӕ Русланы кадмӕ ӕгъдау дӕлӕмӕ шы никуы ӕруазал тас сывӕллӕттӕ, усамонды Хуыцау радта. Официалон церемонийы фӕстӕ райдыдтой ерыстӕ ӕмӕ иу рӕстӕджы цыдысты фондз стъолы фарсмӕ. Партитӕ ӕнӕхъӕнӕй сыххӕст кӕныны фӕстӕ чызджыты хсӕн фӕуӕлахиз Джиголаты Алана. Дыккаг бынат бацахста йӕ кӕстӕр хо Диана ӕмӕ ӕртыккаг та уыд Гӕбӕраты Индира. Лӕппуты хсӕн хистӕр кары къордӕй иууыл цӕттӕдӕр разынд Уалыты Русланы хъомылгӕнинаг Джиголаты Денис. Дыккаг бынат бацахста Гӕбӕраты Эдуард ӕмӕ ӕртыккаг та Хъӕцлӕуты Гӕмӕт. Кӕстӕр кары къорды уӕнгты хсӕн та фыццаг бынат рамбылдта Бӕгъиаты Георги. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ та бацахстой Джиоты Георги ӕмӕ Туаты Давид. Ерысты хайадисджытӕ се ппӕт дӕр Уалыты Русланы бинонтӕ номӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Хуриты Батрадз Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5 ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 2 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4 ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 3 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.